di bagasan Kristus Yesus Tuhan ai. Amin. Horas madi kasih. Hatani di bata, si pangosoro-soro niro hata di kasadarion, songot takastar surat di buku 5 Musa, bidu 30 ayat 10 sada sahat rodi ayat 14. Songonod dohatana takasma taparateatehon. Ai patikon mahutonahoni ko sadarion dang masuk kalku diho manang maholakku dada di banyuagi jang hatai ubain polai kordohononmu ise ulaning sikak nami manai di banyuagi jang asa mangalapsa dihani dohot patubi di hosta tuhani asa ulahonon nami jala dada di bari-bani laut hatai ubain pola ikordohononmu Seulani sikak nani kari laut mangalapsa dihani dohot patubeki hosa asa ulahon naminya ay matay donok do hatay diho di bagasan pamangamu tahe dohot di bagasan roham asa ulahonon mui ima sahatna Hurian itu hatta Yesus Kristus diangka partikianon dinahumaliat kita bahkan mungkin rahita polo mandok manang berasumsi mangaradopi mangulahon hakani Tuhani songon nasumukid duit ulaun na maul duit ragu dah kita mabidi semua bahkan mungkin kita mengatakannya lomo doro hatta di hatani Tuhani begado hatani Tuhani situ juga kita di hatani Tuhani bumi kadok mak alai. Jadi ada asumsi macai mauldo manglahon hatani Tuhani. Alai out sudah niat kadok macai maul, malu kadok maul liat do. Anggiat ma adong di bagasan pangatusion nama dok mauli sangat sulit kita lakukan dalam arti daftar patupa au agia ahatia soala asini rohani di bata dia kau memang danggoy kita sikop mangulahon na pinangidon ni Tuhani alani hagalion hahurangata daftar baik kita patupahon na dengan dumi dapotan haluaw mahitadang pulang ala asini rohani di batalado ubain na maluah kita dang terbohi kita na pinangido ni Tuhani asa dapotan haluaw kita molo di pangatusiyon na songoni berarti mangauhon asini rohani di batalado ubain na buya au mangul ubain na marbubu au patupahon lomo ni rohani di batalado amang na hawalan ni Tuhan Yesus Kristus ditugihon hatan di batalado kita disungguli do kita di bagasan pikyon marang tigite terpukol songotia dubita nang mendapat asini rohani di bata mamarigahon dohot magkanguluhong hatan di bata didok si Musa do tubang soy lau mendorong menguatkan bangsoi ang giat na siga say termotivasi say karodda rohana
laho manglahon na pinangidoni debata. Didok Musa do sungguh dia mah kesungguhan ni bangsa ini uduk mangoloi pakik ni Tuhani. Mulut jahat di ayat sia di bijang ni terpukul doa kayak sangkulu di doki mana marlubi-lubi do tupahan ni Jehovah di batamko sinur na pinahan gari na nila lima mulo di kahalak baka gok soko emen molo satia ho manghuton Tuhan di pagua si Musa do adong pakirimon adong baga-baga jalanin nama saya dia kepertikian na binonus na sida naruar na sida sian parkatubanan na Mesir dak songonak na di batas Liban di batang Israel. Israel bukan seperti ilah-ilah lain yang tidak punya hadirion, bukan Allah yang tidak berpribadi, tetapi Allah yang hadir di tengah-tengah di bangsa Ria doh orni bidongan jong-jong doh debata di tengah-tengah nasi. Kuria holongan di Tuhan Yesus Kristus dipaadar si Musa doi tetongah-tongah ni bangsa jalan doki bana Musa songon na tabigi diturputak sadaryo tuk sura min narohang patik ni Tuhani naku katahon naku tonahot ito masuk kalhu manang maholaku oluamu kasih tong nadaw asa molo didoksi Musa pisoni molo masuk kalbu di rohang molo maholaku di rohang sasitongna alus manak paduhan ni si Musa doi tuaka na menolak tuaka na sorak mengului tuaka na keberatan di hatan Tuhan Rabui atusat kasangonon biasana molo tapar rohaho molo soroha molo socok tu pikirata sudido borak padok ma kudusan adong narikot si patu pauta laho maparatyatehon dongata tadana kolong rohata ubah tabahin ma alai itormurado halak madok oh luja mahita mabayni wa mabayni ay siktakang aw bayi na songono ni alam juga ni nani ragam sidalia saya adong alasan asa unang dilakon nahobar tulomoni rohat ni Tuhan molo socok di rohat molo sesuai kepikiran saya dong sidalian unang ilaho atar olo mamusidok anol doi dangolon akadongan radikusi saya Victor Diotari hati gana do nasool maul menyambut aka ladinggan kasih tahu mulu ada roha di ibana cocok di pikirannya disambut kata Tuhan siulah honorna kita dohon namanya iba itu
Kalau soal hasil persoalan di belakang, sadok tahu lahun maju. Maka holong pataridahon, holong nirohatta tudong hatta. Motif untuk melakukan yang baik. Bagaimana kita selalu mau menyambutnya. Hasil persoalan belakang. Alai rohan al-Qur'an mengului kata Tuhan. Jadi mulai birok sibusa dan masuk kalbu dan maholakku alusnya ibadah di tuakana soragio mengului kata Tuhan. Dan maholakku asa doholomu alasan isi nakut dua gijang isi manari pangari laut itu bariba asa mengalah bunyi ulang melakukan amanginang holongan di Tuhan Yesus Kristus. Tidak ada yang terlalu kudus, tidak ada yang terlalu tinggi, terlalu jauh yang tidak dapat dijangkau. Hola sidaliado jujur diaka nasora mangun malu sadong roha dengan kenama mate gudang do sidalian 1001 macam alasan amanginang maholongan ni Tuhan Yesus Kristus didok si Musa mate takas di baru tahun ibana mate takas tu bangsoi ang giat na sida tutu ramah ului terbuka hatinya selalu taat kepada apa yang Tuhan katakan. Mabiar itu bangsui Allah tokinari nungajonokbe matua masih Musa. Pasti memang ada yang dikhawatirkan, ada yang ditakutkan. Alai akan dibata dipaadar, diteguhkan si Musa kubangsona nang tuhitara dipartikiano. Gudang duna bui mabaik kita mabiar, gudang duna mabaik kita ganggu, gudang nama baik kita hira naso olo kita setiap mengului Tuhan ganggu hati. Dipastihon si Musa tuak ka bangsona dang daw hatani Tuhani jonok si tutudok ay maksay donok do hatay bimo di bagasa pamangam pahe do di bagasa roham asa ulah-ulahmu. Sungguh tidak ada alasan sebenarnya bagi kita, bagi setiap orang yang percaya marsidalia lau manglahon hatani Tuhani songon nandok ni Tuhani tu si Jeremia jala dia tidak ke si Jeremia ketonga-tonga ni bangsona di patol-tol jatuh bado tanganna di jama pamangakunina si Jeremia tidak mengasahat lehon akahatakku tu bagasan pamangamu jalan hidup ibana tu bangsona nang tuhita lehonokku mapatiku tu bagasan ati-ati nasida jalan sudah tolokku tu bagasan rohana sida asa au gabe di bala nasida jalan nasida gabe bangsokku. Tuhan itu Tuhan yang maha kudus toho maksai sokaldo hatani Tuhan toho alai dilehon do hatana nabadiai Tuhan yang maha kudus itu datang dilehon ku bangsona dilehon ku bagasan rohata galuk marsadasada tukdo mampu do boy do jolmai kita akan aporsea lau mangulahon hatani Tuhani. Memang dari keberadaan kita jolma berdosa duhita tutu, tetapi jolma berdosa naniasian na
nani perbadiaan di bata marhite-hite hatana di peak kodo hatana itu pamangaka dibain nian di bagasan hati-hati tuk makna tahu jala selalu termotivasi lau mangulakon jala ida ubay na buhay si Joshua di hati dako pamanganna dilahon iba na uwaw do ako sa jabu ikut Jehovah do uluan na ra mudah kita berpikir tak tolak baik dan mungkin yang ada nasa tak patupa di bawah ketika kata-kata yang baik rulas siap pamangata babuahon sasitongna siholna adong di bagasan rohata lau mangulahon lau mangului na didokni Tuhan molo adong haradio molo adong nian hatani Tuhan di hati-hati tahun pasti bisa kita melakukan apa yang Tuhan kehendaki untuk kita lakukan di tonga-tonga menunjukkan anak hidup kita di Tuhan. Molo kapasmian hatani Tuhan di rohata terbaik kita. Jalan nunga di Tuhan hatana tuhina dah ada bisi dalil sama tak kuboto di paimot hatani Tuhan kita amang sadarion sudah kita naku di sorot hati yurong lasmi roha dilihut di mata kita asa kabari tahu asa takaboh asa taunahon di pengatongan di perdagangan mengeluhkan tunggu dang akasori mago na masa di paradi di batado akul-akul lasmi roha pakili mendihita dam dau hatani Tuhani nagoy patubuhang jala kapos rohata dam dapot atusat tani nahita dito di perbagian nahita asa dapot di rohata amang inang halolongan ni Tuhan Yesus Kristus salinari dan ada sidalia bedi kita so mangoloi nani dokni Tuhani sudah takas dilewat kita disuat peturuhata dilewat tupatunata asa takatupa asa taunahon asa taradoti tonani Tuhani manang nabudul ho manang namardalani ho manang bibiya ho ajar ho ni hatani Tuhani tu akka yanak komo hahulungi Tuhan ni sian nasa hati-hati sian nasa hosam sian nasa roham hahulungi dengan ni doson diri itu sudah diberikan Tuhan kepada kita asa alam yang malinang hahulungan di Tuhan Yesus Kristus hatani Tuhani patik ni Tuhani bukan sesuatu yang menjadi beban bagi kita. Dan beban ladok duki dia akan aporsea. Ale idom ya akan aporsea do akan Tuhani haroroan mual minasana dinggan dohot kuli bahasa napanguluhon. Mula panguluhon doda nomor hatta disi. Ale mula hamatian da tinggal ho. Ale hidup Tuhan itu kita haluan dan ada kematian. Nunga di roh kita di Kolose sadar ayat 10 114 nunga di roh kita sian hahulomon di paucak kita tu bagasan harajauna Tuhan irona nunga di sesa dosa pangalun siota di lehot kita hahuluan saliling amangin ang hahulungan ni Tuhan Yesus Kristus hatani di bata mangulu di kita tahapor siya mananda naong dilehon itu kita
taha porsiai hatani di bata muradu di dauta tu dia desudin ni rohata merdala di tengah-tengah ni luar. Bagaimana cara dan gaya hidup kita di tengah-tengah di perjalanan ni tahun. Mololang takas hatani Tuhani di kita tentu sehali sudin ni rohata kecenderungan hati kita selalu kepada apa yang Tuhan kehendaki untuk kehidupan kita. Dia nak di perjalanan yang tahun. Molo takas hatani Tuhani pasti do lomo ni rohani Tuhani pilih di kota. Jalan nama mira nama kaululu hatani Tuhani kaululu majabar nada dah hamaguabe. Unang songon nanduk halak bataki dihita dengan hatani Tuhani alaihi naso dihita unak songon halak mauas di torun sapuran. Molo halak mauas di torun sapuran berarti aha di boto ibana doai ada di alai dang doi ibana manginu maiki taboto do hatani Tuhani yang adini hutita alai dang tahaluluan hatani Tuhani hama gua ma jabar. Molo holong harta di Tuhani amanginang hahalungan di Tuhan Yesus Kristus tarida dunia sian nolukta siganu pari taradoti hatani Tuhani tahaholongi ibana sian nasa gugu sian nasa hati-hati sian nasa pikiran sian nasa rohata tahaholongi dong harta kusung diri kita molungian hatani Tuhani di bagasan melukta siganu pari pasti songon hawi marpar gue nadingga ido didoktakan Tuhani tadugi mati takas molo somal kita menginang markatan nasitong dao siang perkataan magidu somal magbayin nature somal mengurupi somal pasti bohok tunasa ulang nadinggan sopa berulang diri sopa ulang-ulang tadani natahaluluhan jangan tabaritahan kata ni Tuhani amanginang hahulungan ni Tuhan Yesus Kristus dipaingon kata ni Tuhani kita jonok do kata ni Tuhani di pamangamu dohot di hati-hati Tuhan memberikannya kepada kita jadi jangan dong alasan dan adopsi dari kita langsung terbaik kita mengulahun hatani di bawah mulu merbalik kita siap Tuhani ingat mah sama gua majabat alai melohok maka nguluhan marparangi di bagasan Tuhani nguluhan majabat asa marparangi nama-nama mahamu di Tuhani gabe halomoan sikutu jalan marpar gue nasa ulang nadingkan margo ko mahita katupahan lomong Tuhan di bawah amin. Mau lihat tema Tuhan disungguh dihodohani marhati-hati hatam di paingat todohani jonok di pamangan nami di hati-hati nami hatami asa tuk kami Tuhan manglahon hobar tulo menroham kobotohani Tuhan daktak patupahani salahkan nature ia soho Tuhan namian madengani hami alani papos rohanami suwi nakungu di sonna magbigi hatam asa margugu kami Tuhan patupahon dohot manglahon lo menroham di sudi dulit ningolin nami tung surat Tuhan budang taha maulun badutihan say humatami mahatami niat dihan jala patupao Tuhan akan nauli nadingan pataridahon akalo menirohan marhiti-hiti hapor siyawan nani atau saha kita nga mamatuhan mulunani margugo mahani Tuhan mamaritahon dohot makkamulihon hatami so nakaanak kon mahani sa itanihong matangyan nani ibagasan Jesus Kristus Tuhan si palua si panguluhan amin.